Setelah dilakukan pengecekan pada dimensi roda, sekarang kegiatan memasang roda pada mobil, yaitu posisi kendaraan masih di atas skisor dengan kebebasan roda kurang lebih 10 cm dari ketinggian roda. Pastikan lubang baut roda terpasang di baut as roda. Setelah terpasang, langkah berikutnya adalah memasang mur roda. Sambil ditahan, jangan sampai roda dalam posisi miring, dan pastikan posisi roda dalam kondisi lurus. Pemasangan mur roda tetap menggunakan metode bintang. Hal ini untuk mencegah terjadinya bending atau bengkok pada pelek roda. Setelah kelima baut terpasang, maka agak dikencangi dan sambil ditahan supaya tidak terjadinya kemiringan roda. Pengencangan baut tetap menggunakan metode bintang. Sambil roda ditahan, langkah berikutnya pastikan roda tidak bergoyang dengan cara menggoyang kanan kiri pada bagian roda atas bawah. Kalau sudah posisi roda bautnya sudah terpasang dengan kondisi agak kencang, belum terlalu kencang, baru langkah berikutnya turunkan skisor dengan cara memperhatikan
Oke, diperhatikan, diturunkan. Dengan cara memperhatikan, oke, sudah agak turun dikit. Posisi roda sudah menapak di bagian permukaan skisor. Langkah berikutnya, kencangkan dengan menggunakan kunci momen. Dalam pengencangan kunci momen, tetap menggunakan metode bintang, dan cara menggunakan kunci momen cukup terpasang tertancap sekali dan dengan kekuatan kisaran antara 22 sampai 25 Nm dengan menggunakan metode bintang. Setelah pengencangan dengan menggunakan kunci momen, lakukan pengecekan sekali lagi dengan menggunakan kunci momen dari awal. Oke. Pekerjaan memasang roda pada mobil telah selesai. Selamat berjuang SMK. Bisa. SMK hebat.